Mayong hapon mga idol, manglimpyo ta sa ilang yuta para po malimpyo. Tanan na itong mga lagot mo ba, saging, kamuti, basta tanan lagot mo mauna na para po natay maani ba sa maabot nga mga adlaw. Kanahan ta mo tanok og kamuting kahoy, mo puto, mo iraid na mga kamuti, tanang klase. Mas maayo yung magtanom tag mga lagot mon kay in kaso hidlaw unta na tay maluto rin ba. Ito ganahan kay gawa ning naning wala magtanom tag mga lagot mon ba. Balag dili atong yuta, anang gid mo sa yuta. Nduking bana kay sayang kay yuta wa kay mga tanom ba. Ato lang sang gihulman sa ang ilang yuta para pod nga kuan maabot nga panahon ba. Sayang man kayo, magtiwang lang yuta ba way gamit. Ato lang sang hulman kay sulm kayo para lang pod nga on ba, para pod malimpyo na ilang yuta. Kapoy siya pero lingaw. Sige idol, salamat mga idol.